Online hta e Karai Kasang a mungga hpe e madat nga ai nu wa hpung masha ni yawng, ngwipyaw kabu gara ai chyeju lu la nga u ga. Anhte rau sha madat hkam la na Karai Kasang a mungga hpe e hti na nngai. Mihka laika daw kaba 7, kaji 2 hte 3. Dinghpring ai wa gaw ga ntsa na htum mat sai. Mung masha ni hta myit malang ai wa langai mi n nga sai. Shanhte nlang asai jahkaw kau na gyam yu ma ai. Langai hte langai, tinang hpunau wa hpe sumgawn hte hkan tam ma ai. N hkru n hkra ai amu galaw na, shanhte a lata tsamri shakut ma ai. Du wa gaw kumhpa hpyi nga ai, tara agyi wa gaw mayun kumhpa sha nga ai. Aya kaba lu ai wa gaw shi myit magaw ai lam shapraw dan nga ai. Shing rai, shanhte gaw myit langai sha hte galaw ma ai. Ndai hti lai wa sai, Chyum mungga hta mahta nna, dinghpring ai lam hpe asak jahkrung ga, ngu ai mungga ga baw hku na anhte rau sha jawm gun la ga. Tsawra ai nu wa ni, anhte ga shaka dingsa Chyum laika hpe yu ai shaloi, myihtoi ni gaw Karai Kasang a mungga hpe masha myi man n lata ai sha, Karai Kasang a myit ra ai hte maren, gwi gwi tsun ai ni rai nga hku re. Ya, anhte hti lai wa sai, myihtoi Mihka tsun ai mungga hpe e, dai ni anhte rau sha jawm n-gun la yu ga. Myihtoi Mihka tsun ai myihtoi mungga hpe lachyum chye na na matu, Mihka a aten hta kaning rai byin lai wa sai, ngu ai lam hpe anhte shawng yu yu ga. Chyum laika hta tsun ai hku na mung, labau lara hta hti hkaja ai hku na mung, anhte mu lu ai lam gaw, myihtoi Mihka gaw Yuda hkawhkam Yohtam, Ahaza, Hezekia ni a lakhtak ya mungga tsun ai wa rai nga ai. Dai ten hta Israela mungdan na hkawhkam gaw, hkawhkam Yeroboam lahkawng up hkang ai aten rai nga ai. Tsun mayu ai lam gaw, myihtoi Mihka Karai Kasang a mungga hkaw tsun ai aten hta e, Dawi hkawhkam gaw de da ai Israela munghpawng mungdan gaw lahkawng ga garan mat sai, ngu ai lam rai nga hku re. Dingdung hte dingda nga na garan mat wa lam hta e, dingdung mungdan hpe gaw anhte Israela mungdan ngu shamying htawm, dingda mungdan hpe gaw Yuda mung ngu na shamying masai. Dingdung mungdan na mare daju gaw Samari mare rai nga ai. Ya dingdung mungdan maga de gaw Israela amyu lakung 10 dai maga de garan mat wa ai. Dingda ni a mare daju gaw Yerusalem mare rai nga hku re. Myihtoi Mihka gaw Karai Kasang a mungga tsun ai shaloi, Samari hte Yerusalem mare lahkawng hpe made nna tsun ai re. Tsun mayu ai gaw, dingdung mungdan rai nga ai Israela mungdaw di na ni hpe mung, dingda mungdan rai nga ai Yuda mungdan maga de nga ai amyu masha ni hpe mung, Karai Kasang a mungga hpe e gwi gwi tsun lai wa sai. Mungdan lahkawng garan mat ai hpang na Israela masha ni a manghkang gaw hpa baw rai sa ta? Shada gasat hkat ai, jahpoi hkat ai, yu kaji hkat ai lam rai nga hku re. Ndai zawn rai shada, jahpoi yu kaji hkat ai lam hta e, Yuda mungdan maga de na ni gaw, dingdung Israela mungdan de na ni hpe yu kaji ai, shanhte Yuda mungdan de na ni sha hkawhkam hkringhtawng lu ai ni, nawku Htingnu lu ai ni re, nga na shanhte gaw rai dum ai. Dingdung mungdan de na ni gaw garan pru ai ni re, lale ai ni re, nga na shanhte yu kaji ai. Ndai zawn e, yu kaji hkat ai, shada gasat hkat ai lam gaw, grau grau nna sawng wa sai hku re. Israela mungdaw maga de na ni mung, Yuda mungdan maga de na ni a yu kaji ai lam, shanhte hpe namkye kabye ai lam hte n kam hkam ai. Dai re ai majaw gaw, shawng nnan na Israela hkawhkam Yeroboam wa gaw, ndai Israela mungdan maga de na mung masha ni, Yerusalem de e nawku n sa lawm na matu, Yerusalem de n sa na, Yuda mungdaw de n sa rap na matu, Betela hte Dan mare hta e Kherubim sumla hpe galaw nna, hkungga nawng let woi nawku hpang wa ai. Ndai zawn re lam gaw grau nna Israela mungdan maga de nga ai mung masha ni hpe e, sumla nawku ai htung lai hte e woi dun karawt bang wa sai, makam masham lam hta woi lam shadam ai lam hpe galaw hpang sai re. Ya, mungdan shada shingjawng hkat ai, gasat hkat ai lam hta e shada dang lu na matu, hpa baw galaw mat, hpa baw galaw sa ta nga yang, Israela mungdan de na ni gaw, shanhte hta n-gun grau kaba ai ni hpe shanhte jinghku hku ai, grau nna Siria mungdan hpe shi kam ai, Suri mung ni hpe kam ai, ndai ni gaw Karai Kasang hpe n kam ai amyu masha ni rai nga. Dai majaw, Karai Kasang hpe n kam ai amyu masha ni hte jinghku hku ai, hpaga ga ai, mung masa lam hta e pawng wa ai, htunghking lailen makam masham lam ni hta kayau kaya rai byin wa ai. Dai hte maren sha, Yuda mungdan maga de nga ai ni mung, dingdung mungkan de na ni a gasat ai jahkrit shama ai lam ni hpe dang lu na matu, shi hta n-gun grau kaba ai Egutu hpe kam ai, kaga mungdan kaba ni hpe kam ai. Dai majaw, Egutu ni a htung lailen ni, sumla nawku ai htung lai ni, garai masa ni, mung masa lam ni, htunghking lailen ni hta, dingdung de na ni hte maren sha, kaga tara maigan ni a lailen ni kayau shang bang wa sai re. Ndai kayau zawn re na, kayau shang bang wa ai lam ni gaw, lani hte lani mungdan lahkawng maga hta grau grau sawng wa ai lam gaw, Karai Kasang a myit ra ai lam hte shai mat wa sai. Karai Kasang Israela masha ni hpe shaga la ai shaloi na, yaw shada lam gaw hpa baw ta? Karai Kasang a dinghpring ai lam hpe makau grup yin kaw nga ai kaga amyu masha ni, kaga mungdan ni hpe shadan dan na matu rai nga ai. Abraham hpe shaga shaloi Karai Kasang tsun ai, Karai Kasang a chyeju, kaga amyu dinghta yawng hpe ginlen ya na matu re. Rai tim, ya dai ni, dai yaw shada lam gaw hten mat sai lam hpe, dahpawt anhte hti ai Mihka laika daw kaba 7, kaji 2 hta ndai lam tsun nga ai re. Dinghpring ai wa gaw ga ntsa na htum mat sai. Israela masha ni hpe Karai Kasang shaga la ai yaw shada lam kaba gaw, dinghpring ai amyu, dinghpring ai masha, dinghpring ai mungdan tai na matu re. Dinghpring ai ngu gaw, Karai Kasang a up hkang ai kata hta nga na matu re. Rai tim, ya ndai amyu ni htum mat sai, dinghpring ai lam htum mat sai. Lachyum gaw Karai Kasang a up hkang ai lam kata gaw n nga sai, shanhte chye ai hku nga pra wa masai. Dai majaw, shanhte chye ai hku nga pra wa ai a masa ni, kaga masha ni hte Karai Kasang hte n chye ai amyu masha ni, Karai Kasang hpe n kam ai, nawku htung hkan ai ni hte panu panen rai bang wa ai akyu ni gaw hpa baw byin wa sa ta? Mung masha ni kaw mung ndai kaw tsun nga ai. Mung masha ni hta myit malang ai wa langai mi mung n nga sai. Myit malang ai n nga gaw, yawng hkra myit magaw rawng jawng sai hpe tsun ai re. Myit magaw ai lam gaw hpa baw ta? Shada da, ndai kaw, Chyum laika kaw tsun nga ai. Langai hte langai, tinang a hpunau wa hpe, langai hte langai, tinang a hpunau wa hpe singgawn hte hkan tam ai. Shanhte nlang asai jahkaw kau na matu gyam ma ai. Myit malang ai n nga, myit magaw ai hkrai re ngu. Dai rai nga, shada gyam hkat ai, shada manawn masham hkat ai, shada sat hkat ai, nat hkat ai, shada n shaga hkat ai, myit magaw ai lam rai nga hku re. Ndai zawn re lam ni mung masha ni yawng hta hpring rai nga sai. Israela mungdan maga de na ni mung, Yuda mungdan maga de na ni mung, maren sha re. Dai hte maren, myihtoi wa gaw tsun nga ai, up ai hkang ai ni hpe mung hpa baw tsun nga a ta, ning gaw, daw kaji 3 kaw e tsun nga ai hku re. Du wa gaw kumhpa hpyi nga ai da. Du wa gaw kumhpa hpyi nga. Du wa ngu shaloi gaw, mungdan hpe up ai hkang ai daru magam ahkang aya lu ai ni. Kumhpa hpyi ngu gaw, up ai hkang ai daru magam ahkang aya lu ai ni mahkra gaw, kumhpaw kumhpa lu la na hpe myit mada let sha galaw mat sai. Shaloi gaw, kumhpaw kumhpa jaw ai ni hpe shaga ai hte, kumhpaw kumhpa jaw ai ni hpe kanawn mazum ai lam hte, kumhpaw kumhpa n lu jaw ai ni hpe kanawn mazum ai lam gaw n bung mat sai. Dai majaw, kumhpa lu la jang gaw, n kaja ai amu rai timung, n jaw ai lam hpe rai timung, n chye masu su na nga shalai kau sai. Ndai zawn re lam ni gaw, Israela mungdan de mung, Yuda mungdan de mung, byin nga ai. Dai hpe myihtoi Mihka gaw gwi gwi tsun sai, nanhte ndai hku byin nga sai. Ya tara agyi ni, tara agyi ngu ai gaw, jaw ai shut ai hpe e dawdan ya ai ni rai nga. Ndai tara agyi ngu gaw, anhte makam masham hte seng ai ni mung lawm nga, hkinjawng ni lawm nga, myihtoi ni lawm nga, ndai ni mung jaw ang ai hku na, myihtoi mungga ngu Karai Kasang a mungga hpe n tsun sai. Hkinjawng ni mung jaw ang ai hku na Karai Kasang hpe hkungga nawng ai lam hta n galaw sai. Shanhte yawng hkra mayun kumhpa lu na matu shakut sai. Mayun kumhpa la ai ngu ai gaw, tengman jaw ang ai hku na tara n dara sai, tengman jaw ang ai hku na n dawdan sai, tengman jaw ang ai hku na n tsun sai, ngu ai lam rai nga hku re. Dai majaw, ndai zawn re lam ni mahkra gaw, mung masha ni kaw mung byin nga ai, up ai hkang ai ni kaw mung byin nga ai, woi awn ai, makam masham hte seng na woi awn ai, tara agyi galaw ai, tara dara ni yawng kaw mung byin nga ai. Dai majaw, myihtoi wa gaw hpa baw tsun nga ai. Shing rai, shanhte gaw myit langai sha hte galaw ma ai. Langai mi hpe mung shada mara shagun hkat na lam n nga, yawng hkra gaw myit langai sha hte galaw sai, yawng hkra gaw tinang ra ai hku hkrai sha galaw sai, Karai Kasang ra ai hku galaw ai, langai mi mung n nga sai, ngu ai lachyum rai nga ai hku re. Tsawra ai nu wa ni, dai ni, myihtoi Mihka a prat na hte manu mana bung pre ai, myihtoi Mihka a ten na zawn re lam ni gaw, dai ni anhte a buga, anhte a grup yin, anhte a mungdan kata ni hta mung, dai ni anhte hkrum katup nga saga ai hku re. Dai ni ndai zawn re mungdan hten ai, garan hkat ai, shada mara shagun hkat ai, ndai zawn re aten hta e, anhte hkrit tsang ra dik ai gaw hpa baw ta? Karai Kasang a ra sharawng ai hku na asak n hkrung wa lam rai nga ai hku re. Lam mi hku tsun ga nga jang gaw, dinghpring ai lam hpe sat kau na matu aloi sha re ahkying aten rai nga ai hku re. Dai ni anhte mung ndai zawn re mahkrum katup hta, dai ni anhte nga nga saga ai. Ndai zawn re aten hta anhte mung masha ni pyi galaw ma ai, masha ni pyi sha ma ai, masha ni pyi la ma ai, ngu nna anhte myit let asak hkrung na kun? Dai ni anhte ndai myihtoi Mihka tsun ai mungga hpe anhte myihtoi Mihka gaw Israela masha ni hpe sha n re ai, Yuda masha ni hpe sha n re ai, dai ni anhte Myen mungdan kaw nga ai ni hpe mung tsun nga ai, dai ni anhte kamsham ai ni hpe tsun nga ai, dai ni nawku hpung hpe tsun nga ai. Shing rai, Madu Yesu Hkristu gaw hpa baw tsun da a ta, sape ni hpe? Mahte laika daw kaba 6 daw kaji 33 hta, nanhte chyawm gaw, shi a mungdan hte shi a dinghpring ai lam hpe shawng tam nga mu. Shaloi dai nlang nanhte hpe kahtap jaw na marin dai. Dai ni anhte ra ai lam gaw hpa baw ta? Anhte a mungdan simsa ngwipyaw na matu rai nga ai hku re. Ndai simsa ngwipyaw lam hpe lu la na matu anhte hpa galaw ra a ta? Yesu tsun nga, masha ni galaw hku hkum hkan galaw, makau grup yin mungdan kaba ni pyi galaw ma ai, makau grup yin mungdan kaba ni pyi shing rai ma ai ngu hku hkum hkan galaw, dai ni a hpang hkum hkan, Dai ni zawn len la pa sha n galaw na matu tsun nga ai. Nanhte chyawm gaw, nanhte ngu gaw, Chyum laika hta kadai hpe tsun nga a ta? Yesu Hkristu hpe e hkap la kamsham ai ni, Yesu a sharin shaga lam hpe e kamsham ai hte hkan nang ai ni hpe, nanhte ngu ai rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte gaw Yesu Hkristu gaw anhte a hkye la Madu, Yesu a sharin shaga lam hpe hkan nang hkan sa na, ngu na anhte yin la let, Yesu a hpang hkan nang ai ni rai sai. Dai majaw nanhte ngu ai gaw anhte lawm sai ni re. Dai majaw nanhte ngu ai ni anhte galaw ra ai lam hpa baw ta? Shi a mungdan, shi a mungdan ngu ai Karai Kasang a mungdan re. Karai Kasang a mungdan ngu gaw lamu ga madin jarik n nga ai, Karai Kasang up hkang ai kata hta nga ai lam re. Karai Kasang up hkang ai lam kata hta nga ai ngu gaw, Karai Kasang a myit ra ai lam hte maren, galaw hkawm sa lam, dai gaw Karai Kasang a mungdan rai sai. Karai Kasang a myit ra ai lam hte maren galaw hkawm sa ai lam gaw, dinghpring ai asak hkrung lam re, dinghpring ai asak hkrung lam re. Dai dinghpring ai asak hkrung lam gaw, anhte a myit jasat arawn alai ni mahkra gaw, Karai Kasang a man hta e hkum tsup lu nga ai. Manang wa hpe manawn masham myit n rawng sai, manang wa hpe gyam na myit n rawng sai, n jaw n gang ai hku na, anhte galaw na, up ai hkang ai ni hku mung, tinang a daru magam ahkang aya hpe tinang tinggyeng akyu jai lang kumhpa la na matu n myit sai. Dai hte maren, tara agyi tai ai ni, Karai Kasang a mungga tsun ai ni mung, tinang a tinggyeng akyu ara a matu tara dawdan ai ni n rai sai, mungga tsun ai ni n rai sai, Karai Kasang a myit ra ai hte maren anhte tsun sai. Dai gaw dinghpring ai lam rai nga hku re. Dai re ai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte a mungdan gaw hten nga sai re. Anhte a makau grup yin gaw hten nga sai re. Myihtoi Mika a mungga hta anhte hpe sadi zaw nga zawn, dai ni anhte a ginra hta dinghpring ai lam, si mat ai lam n byin u ga, dinghpring ai lam n nga sai ngu ai n rai u ga, anhte kamsham ai ni gaw, manang ni gara hku mi galaw yang galaw, manang ni kaning re lam hku mi, n jaw n ang ai hku mi galaw timung, anhte gaw Karai Kasang a dinghpring ai lam, Karai Kasang a myit ra ai lam hpe anhte gaw galaw let, dai ni dinghpring ai lam hpe e, anhte a buga ginra hta, anhte a mungdan hta, galoi mung agrin nga na matu anhte gaw asak jahkrung ai ni tai ga, dinghpring ai lam hpe asak jahkrung ai nawku hpung ni, kamsham ai sape hkum ngau shagu ni anhte tai nga ga, ngu Karai Kasang a mungga hte n-gun jaw dat nngai law. Chyeju kaba sai.